Kardom, neli non, itum non dak do ke Bohapti Anglong dolo. Ya, yo, lapu abang ke, labang ke inglong na rapet abang lo. La, itum pini abang ke Singhason Anglong an kedam pusi ke jisi ke. Kalang lo. La dak abang ke non abang ke non abang kangsam, ke dak abang ke kangsam. Boha. Yo, lake ne kechethor dei ma dak abang ke. Dak abang ke kangsam ong si ne kehit kring kiti adim. Dak abang ke, lapu abang ke, an chetun dam atovar lo. La damte an chetun dam atovar lo. Anke, ne pu abang ke, hem atovar paklangpo. Labang hem dam atovar lo. Labang hem dam atovar lo. Pu damte hem lelo. Lapen lapu na damte lake Bohapi. Lapen lapu labang ke Pini Anglong lo. Par abang ke, non abang ke, itum abang ke an chetun dam aphan si kedampo. Finally non abang ke an chetun dam aphan non chesik bomlo. Anke non baji 9, non baji 7 pleng dampo, baji 9 kepleng lote Singhason Anglong dampo. Singhason Anglong dampo, hadak Arlong, Arnam kedo adim Arlong uthai dampo. Lapen Karbi atum sik akliver adim ta hadak neli nangpaklang dampo. Hadak do. Anke Sibo kedo adim Arlong dak do, hadak do. Lasi lahai Arlong neli nen pameka lo bola abang hadi. Ramsilo. Nang. Na thengri ba. Thengri ba ni ta. Na an tun abang ya. An tun abang. Labang kecho abang lo. Kecho abang. Kecho lo kam lo ke. Bang aron barim atum karkli phiyo adim lo. Oh, dak alu chevar adim lo. Adim mesen ko yo di. Dak abang si karkli atum lo kachetun adim dei. Dak ke dhup dhuna kekai adim. Singhason pirthe. Singhason pu ta pulang le thang dei nyam eke. Dak abang ke Inglongpo. Dak abang choklo. Ai abang dhup chekai kang adim lo. Hello. Pur bang ya. Let's go, alum. Dak pen alu babat krak ke ana minit nang la. Oh, ko 20 minit helo la. Kebetulan te pini arong do ke. Oh, dak abang party abang abang adim lo ko la December bidai. Mane, ora ta kachardom adim lo. Eko adim nang pangthai chot lang lahu. Nang arkli aphan abang chesik bomlo. Heloving, heloving pen abang lo dak ke. Chokihola, West Karbi Anglong, Diphu, nani nani pen. Abang bom adim dak ke. Arnam ke adim chepamesen dei ya. Dak ke doan abang ko ya. Dak ke si adim abang. Oh. Adim lo. Bang so ka adim tu lo. Danger bon dak abang. Uku dak lang do, wow. Holy water pu dak lang ko jo. Oho. Laso alang yun te ekdom kisun ita mi lap yelo del ke. Pik kumari. An hem so pon ting lang ko la. Langbong hivan te pon. Kisun ita mi jap jap ya. Oh. Amna lo bu. Alum pen nang chirui. Oh. Puna dan tovar do phurui thor na lo. Oh, dak kayu Thong Nokbe along do buko Thong Nokbe hoi. Thong Nokbe abang lo ke. Na ke ya. Non paklangpo, jojo de chon. Oh no. Mong di, cholo di. Cholo. Nang nang budi. Nang paklang budi ha. Oh no. This is not a dream. Ansi kedamtang Mongolbar arni pen mahang chingmur chot ha hem he. Non dak jo laso alangroi alongsi mahang nangchingmur. Itip anglong kedam le. Mongolbar, Budbar, Bristibar, Hukurbar, Honibar. Pas din ke chingmur me. Hinglek mir ason, angni phirso ason. Ek bai chuta pangkrim laplo. Ajai bodegan phanta la hilit chala. La nangjirpo bang thake lang sam lok lo dapprang dapprang. Morning, morning. Tele le la dapprang dapprang lang chingmur hai. Tele le ke la. Ini ke non abang ke. Apor abang ke 7:53 an le lo. 8 baji po. Ke non dak an chu. Chalo chale re. Nupak do. Wak kechok sut, chok sut. Nang pangthok chui, nang lang diri. Hek long lagi. Nang pangthok thuri. चलो, खाना निकालो, खाना खाएगा अभी। Pat. Tebok het si churi lo tiho. Nona an chupo lo ke enam po. Apai. Nangli men teron. तुमको ले हम पहली कदम आज खुशी से। Oh, Kengja, oh, Kengja. Ai. तुमको ले हम पहली कदम आज खुशी से। An cho aphan alo. Ayor. Alo ta pak meme. Ayo. क्या करे हाय, कुछ कुछ होता है, तुम पास आए, यूं मुस्कुराए। ये लो। निकालो। Nata so de cha. Breakfast.